En kestyon ki tanzantan nou demann nou lekor vizavi bann dimoun ki'n fer militer e ki nepli annan en karyer dan sa departman, nou demande ki zot ti a kapab pe fer avek zot lavi. Annefe, toultan nou tann dimoun dir, pourkwa pa nou pa servi bann ex-solda pour travay prizon oubyen bann lezot travay sekirite ki annan pour fer otour pei. Sa i en kestyon ki nou pou sey reponn pour la bomaten. Me avan sa, avan nou reponn tou sa bann kestyon, en lot kestyon nou pou reponn vizavi militer bomaten, i eski Sesel nou bezwen annan en larme oubyen en lafors militer parey nou dir. Pour reponn sa bann kestyon avek nou la bomaten, i Msye Ronnie Matatiken. Ronnie i en ex-solda e i chairman en komite ki bann ex-solda ki zot pe koz avek gouvernman an se moman vizavi zot pansyon. I pou koz ek nou osi lo sa size la bomaten. Me dabor, avan nou les li koz lo la, nou pou demann Msye Matatiken pour donn nou en pe leksplikasyon, vreman, ki bann solda i fer pandan en zournen, tipikman travay, zisteman pour nou reponn sa kestyon, eski Sesel nou bezwen annan en larme? Nou ava dir bonzour Msye Matatiken, pour vin dan Bonzour Sesel bomaten. Bonzour Msye Jean, mersi byen pour akey mwan e osi pour reprezant bann lasosyasyon ansyen manm Lafors Defans Pep Sesel ki pa byen lontan in ganny formen. Traze pour vin kot nou granmaten, pa en problenm, bann... A non, non, nou abitye granmaten. Granmaten, nou leve, 4 er bomaten, mon leve. Wi, zot annan sa fason ki zot dekrir ler la, zot bezwen met 0400 devan. Akoz zot koz koumsa? Non, ou konnen, militer li menm li, i en lar. Vreman, e pa mwan ki'n envante, e pa nou Sesel ki'n envante, militer i parmi bann pilye, bann levolisyon e devlopman santral dan globalizasyon e lemonn li menm. Be it parey bann Persian Army, diferan, Alexander the Great, Napoleon, tousala ti bann strategist e deryer the background se ti militer e sirtou pour differentiate serten keksoz, i annan bann ki nou apel sa bann serten apelasyon ki ou ganny servi, parey diferan time zone, konman Zulu, bann diferan terminolozi de time group ki ganny itilize. E tou i la konmsi sa. Yes. Savedir tou sa ki ou koz ler, kan ou annan pour fer avek militer, ou bezwen servi sa 0400, tou ler, ou bezwen servi li koumsa. Wi, parey nou pou dir, kekfwa nou pou dir, en legzanp, nou pou dir, zot pou en sivil, pour en sivilyen pou servi petet 4 er bomaten oubyen 4 er apremidi. Me li menm nou, militer, nou pou bezwen servi li 1600 hours. Nou pa pou dir it's 4 PM. Toultan i dan 24 hour clock ki ganny servi. Enteresan. Anfen, nou ti pe al koz en pe lo militer, byensir, lo larme Sesel, en bann keksoz ki mon'n toultan anvi demande, en kestyon ki mon'n toultan anvi demande, mon, eski nou bezwen en larme Sesel? Mon konnen i en kestyon en pe, dimoun ki pe ekout nou la bomaten pou dir, be, i annan ki pou dakor avek mwan, wi, nou bezwen, i annan osi ki pou dir ou en lot kalite larepons. Me ou, konman en dimoun ki'n fer militer, mon pa konnen, mon pa ankor demann ou konbyen lannen ou'n fer, ou a donn nou en pti leksplikasyon en pti moman la. Ki repons ou pou donn mwan si mon demann ou en kestyon? Bon, avan ler mon reponn ou kestyon, se ki mon fer en total apepre 15 an. Mon fer 12 an aktiv e 3 an rezerv. E pour mwan, i zis en zour en lapel ki mon ti vwar dan nasyon pe fer parey bokou lezot zenn. E mon deside, mon dir, be, why not, mon pa zwenn pour deservi mon pei. E mwan, mon ti napa okenn nosyon militer. Zis mon ti deside, mon ti antre e pandan mon parkour, tre boner, mon fer bann detasman aletranze, notaman ek militer Ameriken. E sa bann letan, Bill Clinton ti ankor prezidan. E osi apre mon'n bouze, mon'n al detasman pour apepre 4 an Lenn, e Lenn osi mon'n fer de trwa letan an Frans, e mon domenn in fer mwan plizoumwen bouz en pe partou dan en pe dan bann kwen lemonn. I annan en karyer tre anrisisan, konmsi ou pe dir. Wi, wi, wi. E mon pou dir, i en keksoz ki SPDF, sa bann letan, in prodwi bann dimoun de kalite oubyen de o nivo. I annan bokou Seselwa la an deor ki bann bon fri ki SPDF li menm in prodwi. E nou kapab petet sey tap dan sa bann resources pour nou itiliz zot. Nou pou al ladan, byensir, apre, me pour le moman, mon le ou abord sa kestyon, eski nou bezwen larme? Well, ou konnen, parey nou vwar resaman, dan diferan lalwa. Nou annan bann lalwa ki date depi dan bann 1960. E sa bann lalwa i bezwen ganny revizite, i bezwen ganny remodernize. E militer osi, sa bann letan, petet nou ti dan bann en pe semi-socialist state, after the 70s, apre ki nou premye lendepandans. Me nou bezwen revwar petet the roles, duties and responsibilities vizavi avek the context globalizasyon. Vreman. Parey nou, Sesel, nou en group zil, nou. Nou en group zil ki annan en teritwar over apepre 1.4 milyon kilomet kare. E parey mon krwar zot tou dimoun i okouran, enn de bann keksoz ki in pe pase dan bann ladres. Nou annan nou bann kwen teritwar ki over 5 hours to 4 to 5 hours flight time. Vreman, e i take 3 to 4 days at sea pour nou ariv lo nou lot teritwar. E alors, pour mwan personnelman, konman en profesyonnel, mon vwar sa nesesite. Nou annan en nesesite pour nou annan en lafors militer. Me pandan sa bann letan, parey mon dir, semi-sosyalist, ki lenfantri, letan ou koz larme, larme i zeneral, divizyon. Divizyon, me sa konponan lenfantri ti enportan dan sa lepok, akoz petet bann lopozan oubyen bann lennmi ki ti pe esey destabiliz pei, ti bezwen ateri ater. Alors ou ti bezwen lenfantri pour deal avek. Me konmela, avek bann nouvo dynamics ki pe arive, sirtou in terms of maritime security, ki en ever-changing threat, alors petet lotorite i vwar i devret revizite, eski mon pran mon bann resources, mon enforce mon Coast Guard, ou konnen? During the 76, Franse ti donn nou en bato Topaz, ti en gran bato. Me eski konmela nou napa bann gran bato, nou annan bann pti, pti bato. Bann pti bato ki fer par mwayenn petet 6 zour, 10 zour maksimonm. Me nou bezwen revizite, vwar pour dir, nou bezwen revwar en needs analysis pour vwar ki rol ek responsabilite militer. E petet mwan, personnelman, mon vwar pour dir se ki nou devlop nou Coast Guard lo en o nivo, petet nou koup en pe nou lenfantri, nou divizyon lenfantri. E osi, during the 95, 96, ler militer ti pe pas dan en tranzisyon, ti annan keksoz enteresan ti fer. Nou ti bouze from Seychelles Navy, ti vin Seychelles Coast Guard. Ti annan en nesesite. E sa ti en bon keksoz. So that was quite many years ago. Me what about now? Eski nou pa vwar, ou konnen, e menm letan nou ti fer sa tranzisyon from Navy to Coast Guard, ti annan en detasman ki nou ti apel sa en Marine Detachment. Sa ti enportan. Si ou get enn de bann pei kot i annan lakot de la soz, i train son Marines pour li fer dual role. I kapab al operate at sea, e i osi kapab operate from land. Parey nou, nou en mountainous area. Ou bezwen annan petet, mon dir mon ava annan en company ki baze an tase avek Coast Guard, me son louvraz i deal zis dan mountain operations. Ou ganny mwan, i bezwen konpran byen son teren osi, akoz i pa zis pour kestyon militer, me si i arive en pwennvi sivil, search and rescue, kot ou kapab itiliz li osi. E osi, ou detasman Marines, i kapab train ki mannyer pour li access ou bann zil, ki mannyer pour li fer bann diferan maneuvers, bann loperasyon, kan ki konnen pour dir ki mare i mont, mare i ba, oubyen dan van sid, dan van nor, kot letan ki bon, si mon bezwen al aterir, en legzanp, Astove, ki larout mon pou fer, be la mon dan letan, mon pe al van nor, ki kote ki pli bon. Se bann militer li menm li, oubyen lotorite devret revwar the needs analysis. So, zisteman, letan mon ekout ou koze, mon ganny lenpresyon pour dir, OK, nou bezwen, ou aksepte pour dir nou bezwen larme, me nou bezwen ganny oryante anver, sirtou, ou pe koz mwan en larme ki annan pour fer avek lamarin. Se sa, vwala, se loryantasyon ki enportan par rapor avek ou bezwen epi ou lokasyon zeografik. Ou ganny mwan, e parey, si nou pran legzanp, konman nou archipelagic states, nou annan bann eleman ki pe afekte nou ozordi. Nou annan parey eleman drog li menm, e nou osi annan eleman ki vreman detrimental to the economy, se nou apel sa bann illegal and unreported and unregulated fisheries ki pe arive dan nou domenn. E petet en pti ad hoc basis kot nou trap en bato Sri Lankan oubyen lot, me li menm li, aktyelman, how much control ki nou annan lo sa 1.4 million square kilometers pour nou detekte bann dimoun. E sa, zot pe pran nou resours, i pe pran nou resours protein, i pe pran nou resours kot nou ti kapab utilize sa pwason e vann aletranze, e nou perdi, e par mwayenn, nou perdi over, i apepre 40 billion dollars per year dan illegal fisheries dan Losean Endyen li menm. Mon mazinen, wi, bann dimoun ki pe dezapwente ki proze Assomption pa'n arive vin en realite. Non, well, proze Assomption, i en size en pe sansib. Ou ganny mwan, me mwan konman en profesyonnel ki'n pas militer, ou bezwen war nesesite serten eleman. Mon pou dir ou, bokou dimoun pa konnen, be, a bann letan, mon pe koz ou dan bann letan, during the 70s, Sesel ti annan bann enstalasyon e pozisyon militer Assomption. Assomption. Ti annan tank diesel, ti ganny annan airstrip, e ti ganny konstri par lekel? Par bann militer, par Seselwa li menm, ou ganny mwan, ti annan bann stokaz, bann depo lo enn de bann zil, se ki akoz bato letan ti bezwen fer patrol, sa lotonomi ti napa. I bezwen fer bann stop kot i ganny ravitayman, bann zafer. Ou ganny mwan, se, me 40 years down the line, we've lost control on that. E i enportan, e Assomption i around 79 kilometer, nautical miles from Madagascar or lot. So, people from Madagascar, si in case annan spillover apepre, they'll get there to Assomption faster than even when you're gonna take a craft to get there. Ou ganny mwan, mwan pour mwan, i pa kestyon mwan faver baz militer Assomption, me nou Sesel, nou annan en ta keksoz ki nou kapab fer lo nou menm. Pa Seselwa, pa pei li menm, me fo nou annan sa volonte e nou vwar, petet, nou pa fer li toudswit a en gran lanpler, me nou fer li petet lo en pti smaller scale, epi nou al build up gradually, petet en first phase, second phase, en third phase. An dot mo, ou dir mwan ou dakor sa proze propoze par Lenn ek Sesel pa'n materyalize, an menm tan ou ti a kontan vwar en keksoz pe ganny fer lo Assomption, zisteman pour protez sa resours lanmer anba laba. Wi, ou konnen, nou, parler nou mazin resours lanmer zis dan sa delo, me nou bliy bann resours lo seabed. E resaman, de trwa zour lo televizyon, nou ti pe koz en pe lo bann banbara, bann zafer. Me i en resours ki'n ganny preski netwaye dan sa bann zone laba. Se par bann peser etranze ki'n ale. Akoz mwan, sa bann letan ler mon ti en zofisye gard lakot, mon'n entersepte en bon pe bato. Kot enn ler ou war 18, 20 Malgas abor, avek pake banbara, enkrwayab. So they've been doing that for many, many years. E menm nou pwason osi. So, ou ganny mwan, so, nou bezwen vwar ki mannyer nou kit en prezans avek en lizye lo nou bann teritwar. Ou ganny, i difisil petet, i time consuming as well as i create petet en presyon lo ou bann sekter finansyer. Me bezwen i la. Without security, parey nou pe koz pour al devlop blue economy. But if you don't have maritime security, how can you develop and sustain blue economy? Ki mannyer nou revamp nou Coast Guard? Parski son leta ki ladan la, an se moman, i pa pe kapab fer sa ki nou pe swete i kapab fer. Anfet, nou pe swete Coast Guard i kapab, parey ou dir, donn nou sekirite maritim, protez nou bann resours lanmer, me aparaman Coast Guard i pa dan leta an se moman pour li fer sa. Sa i mon lopinyon personnel. Se, si ou regard 20 to 25 years ago, kantite recruit ki ti antre dan militer, pourtan sa saler ti ba, i annan ti konmans ek 750 roupi, mwan dan bann letan mon ti konmanse ti 1500 roupi. Wi. Apre, i annan lenflasyon la. Wi, me sa kantite dimoun, ou pe koz ou de 35 a 70 dimoun pe train an menm tan, letan pe graduate. E training ti entans. Tou dimoun i ava dir ou ki'n fer bann training militer, sa bann letan training ti entans, me ti neseser. Ti neseser, ti met ou dan en lot monn, en serten disiplin, me konmela ki ou vwar, ou a training, 11 recruit pe pass out dan laklas. Ou ganny mwan? E pour mwan, sa, it's a shame. E pourtan, plis larzan, en, plis larzan benefis. Me ki nou devret vwar pour dir ki i annan career development avek Coast Guard. Coast Guard i enn parmi bann departman kot si ou dir ou'n fer en serten kantite letan avek Coast Guard, lo en laspe profesyonnel, formasyon, be it ledikasyon, ou ariv en serten nivo eksepsyonnel. E alors, ki lotorite i fer pour li fer sa attractive? E i pa zis sa osi. Petet imen, sirtou letan ou pe pran bann zenn ki edike, ki'n devlope, zot annan zot en own sense of thought. Me ou bezwen osi annan sa laspe leadership and management. Ou vreman, ou bezwen inspire, me non pa si ozordi, pandan 6 an, mon train en enzenyer pour travay lo bato, me ziska i fini apre 6 an, i deside i pa siny son kontra. I pa siny son kontra, mon bezwen vwar akoz. Mon bezwen, akoz enzenyer mon konmans train li, oubyen en komandan bato, i devret pe fer minimum 15 an a 25 an, en karyer, en servis, ou vreman, i devret annan sa sense of leadership, kot inspire zot, kree sa create environment, pa zis nesesite larzan. Ou vreman, bokou dimoun, i pa neseserman larzan, me selman i bezwen annan sa sense of belonging, i bezwen annan li kot sa sans kot i feel valuable. En dimoun i vwar en karyer, zisteman, dan sa ki i pe fer. E definitivman, akoz mwan, pour mwan, si mon ti kapab ankouraz bann zenn, ozordi mon ti pou dir, be bann zenn, pran en karyer avek Coast Guard, mon konnen pour dir 6 years down the line, ou pou ariv en nivo ki petet par serten letablisman sivil, ou pa ti pou arive. Nou ti pe esey rod en fason, parey nou dir, pour revamp, apard ki fer dimoun asire ki zot karyer, zot annan en karyer dan Coast Guard. Mon pe koz an term fizikman, kwa ki nou kapab mete, oubyen, parey ou'n dir, nou pe koz bann pti bato konmela ki pran 2, 3 zour pour ariv dan bann pozisyon ki en pe lwen avek mare, nou pe koz byensir Assomption anba laba. Ki nou kapab fer, parey si lotorite i le oryant plis resours anver Coast Guard, ki ou ti pou propoze zot fer? Ou konnen, parler, i annan bokou landrwa ki fer. En legzanp, meton ou dir, ozordi, petet en legzanp, ou dir Coast Guard ozordi, mon'n entersepte de bato Sri Lankan. OK, mete sa de bato Sri Lankan, i ganny confiscated, i ganny auction, meton i ganny li 500 000 roupi. Be mon dir, annou pran en tyer sa larzan, mon met, mon konnen i vin dan coffers gouvernman, me non, mon dir non, en tyer sa larzan, i oryant pour Coast Guard. Ou ganny mwan? nou annan bann bato lapes, SMSA, por, lotorite, avek bann fees, bann zafer. Be non, mon aprann serten, ou kontribye, wi, i pour Leta, me ou kontribye towards en serten poursantaz, towards Coast Guard. E sa osi, i a kapab fasilit li. Annefe, tou sa bann lorganizasyon i travay an kolaborasyon avek Coast Guard. Wi, zot travay an kolaborasyon, me selman fodre ou konpran, Coast Guard i annan en pti serten limited budget. E osi, ler ou war en dimoun lenfantri ki pe kontrol en bidze en dimoun lamarin. La, i pa fer sans akoz i pa konpran ou needs ek ou bezwen li. Ou ganny mwan, i pa kapab anmenn li dan sa soulye pour li understand your requirement. An se moman, nou annan en bato ki kapab, parey nou dir, si en keksoz i devlope anba laba, sorti isi Mahé, ariv anba laba, pran aksyon avek nenport ki ki bezwen. Nou annan sa bato ki la, ki an plas. Ou konnen, bato li menm, i kapab la. Me behind tou bato, i bezwen annan manpower. Ou ganny mwan, e se sa ki parey taler, letan ou'n koze, ou'n mansyonnen. Ou annan ou plis dimoun ki kit Coast Guard, ou kit militer, ki dimoun ki join militer. La ou annan en problenm la, ou ganny mwan. E bato li menm, wi, i annan en serten lotonomi, en serten distans, me by the time, meton, i dir, OK, mon pou ale full speed, i pa kapab ale full speed akoz i annan en serten endurance ki pou ale. Nou pe koz ou de over 600 nautical miles, 400 to 600 nautical miles, e i bezwen en serten speed, cruising speed. Akoz menm si ou pou met li a fon, it's just be en limitations of hours. Sa, meton, serten bato, son spesifikasyon, i kapab, nou apel sa al full throttle just for under 6 hours oubyen under 4 hours. Ou ganny, because the weight's been, or else ou engine pou fail ek ou, e pou overheat, ou pou sa. Ou ganny mwan? E by the time letan ou annan sa osi, ou annan crew fatigues, ou annan, sirtou konmela parey ou dir, the boats are undermanned. Ou ganny mwan, meton si i devret pran 30 zonm, i pe ale avek zis 15 zonm. Ou bezwen annan laspe bokou keksoz ki nou apel sa damage control. Si ou annan en lensidan, si ou annan en fire on board, si ou annan en evasive maneuver. Ou ganny mwan? E zis parey akoz sanmenm sa ki mon pe dir, nou bezwen vwar how do nou reoryant nou militer. En legzanp, si ou dir en opozan, meton, in pran en zil, en zil anba laba. Ou, be it menm en ponnyen, senk zonm, 10 zonm, pa fasil pour debarke, pour take back. Parey ou vwar deor, se ki ou war, se pli bann helicopter gunship ki bomb the area, try to suppress the enemies before bann dimoun, zonm i kapab debarke. Me se sa, how do I train, parey mon dir mon tazar, mon tazar ki reste dan bwa. How do I train them pour be more maritime oriented? Ou ganny mwan? Ki by the time letan i abitye avek sa lanmer, letan in ale en zour, de trwa zerdtan, i pa santi sa maldemer, i pa pe ganny afekte, prezan i kapab discharge son responsibilities. E how i fer en beach landing, ki mannyer i pou watch son sa, kot i pou fer bann, i konnen i bann laspe globalizasyon ki nou bezwen asize, vwar ki mannyer nou bezwen reoryant nou lekor. I pa nou lentansyon pour rod sekre militer la. Nou pe rode, be ki nou annan anba laba ki kapab ed nou dan okenn sitiasyon ki devlope. Par egzanp, letan mon konnen, letan mon konpran ler pirat ti pe vin en pe nonbre, nou ti annan bann diferan unit ki ti baze en pe partou lo bann zil. Me la ki pirat pa tro nonbre, ki nou annan anba laba an term militer ki kapab asiste nou Coast Guard? Mon krwar i pa sekre, napa nanryen ki sekre. Se ki bokou sa bann zil is not manned. Well, i annan enn de ki annan petet de trwa travayer SBC, oubyen, I mean, pa SBC, eskiz mwan, IDC. Me petet kot i annan bann lenstalasyon, kot in met enn de bann lenstalasyon radar, kekfwa i ganny manned par serten zonm, me li menm li, letan ou pe koz poursantaz, se we having the more percentage which is vulnerable, ki pa pe ganny manned, e sa ki create sa bezwen. OK. Mon konnen nou'n koz sirtou lo sa morso maritim la, akoz nou'n konpran pour dir nou bezwen oryant nou militer anver maritim, dan ler. En pti morso lo la. Well, dan ler mon pou dir ou, sa pti unit Air Force ki la, mwan, mon pou dir zot vreman devoue, e zot pti, me selman annan bann zenn, e tousala ou remarke, se bann zenn Seselwa, ou vreman, e non pa etranze ki pe spearhead, e zot pe become effective. Me selman, ankor dan laspe vwar nou bann bezwen e how do we tackle it in terms of by spending less but being more effective. Nou annan bokou bann utilizations of parey drones, drones facilities. E i annan bann keksoz parey konman dir nou annan bann ScanEagle ki ganny utilize by bann Ameriken. E nou Sesel nou kapab afford sa. Nou kapab afford sa, annan enn de, e ki ganny kontrole, i kapab pran son kontrol par bato, i extend nou teritwar, nou utilize less fuel, nou depans less, e nou, petet nou vwar how nou kapab enkorpor sa sistenm, me non pa vwar bann pti konpannyen ki pe vin vann nou en pti drones ki nou kontrole parey ki avek en pti joystick, en pti remote control. Egzakteman. Annefe, mon asize, mon mazinen, mon dir, ben, annefe, nou, sa bout, kot i annan pour fer avek larme de ler, i pli pir ki lo kote maritim, anfet, li napa preski ditou resours. Non, zot annan bann resours ase modern, e zot efektiv, because en pti unit, e zot efektiv. Mon vwar pour dir zot efektiv. Wi, non, i ase ki nou annan, mon pe mazin, parey ou dir, pour nou annan apepre 5 hours of flight pour en bout a lot bout nou teritwar. Ou pa krwar nou merit annan en pli gro lizye anver nou larme de ler? Pa forseman. Ou konnen, ou kapab, petet ou annan ou en avyon. I zis ou pou fer en flyover, ou pou get sa ki pe pase anba. Ou konpran mwan? Me petet li kapab vin konman ou early warning system. Nou annan osi bann sistenm radar. Radar i annan son rol ki zwe, sirtou bann coastal radar stations. Petet nou devret vwar ki mannyer nou devlop nou bann coastal radio stations avek nou bann coastal radar stations, kot nou annan bann ki nou apel sa bann listening post, remotely accessed, but manned, definitely by people, ki kapab donn nou sa serten early warning detections. OK. So, nou dakor pour dir larme de ler osi i en departman ki nou byen bezwen. Sa, i osi nou pa kapab dir do away with it, yes, menm parey avek definitivman nou bezwen. Nou bezwen. Koz en pe lo bann ki ater aprezan, mon pa konnen konbyen, mon tann ou nonm Taza, Lafrontri, konbyen annan bann barak ater? Well, pour li menm, mon konnen bann unit ki nou annan, ki annan sa ki zot apel bann headquarters li menm. Epi i annan en unit commando, bann commando ki nou apel sa bann infantry commando. Epi i annan, ti annan bann unit detasman ki ti donn airport support, me mon krwar in ganny revamp, i ti ansanm avek lakademi. E osi nou annan sa detasman Taza, ki sipoze nou lafors spesyal, me i baze, mon krwar, son lokasyon i pa neseserman atase avek Coast Guard li menm. So, li, sa bann bout mansyonnen, sa bann morso la, se zot ki annan plis konsantrasyon resours imen zot. E dan sa menm ki nou pe dir, pour dir, be, la petet i landrwa kot nou regarde si vreman nou bezwen tou sa konsantrasyon. Wi, definitivman, akoz letan ou get nonm gard lakot li menm versus sa bann, se gard lakot i mwens. E se sa, ou vwar, ou dir gete bann lezot. La nou bezwen revwar loryantasyon, ou konpran mwan? E nou bezwen pei, e nesesite pei. E osi, en laspe tre enportan ki nou bezwen fer konpran, se ki i annan bann pwen osi ki nou'n diskite dan lasosyasyon. Nou annan nou en Defence Forces Act. En Defence Forces Act ki date depi la Sainte Époque. Ou konpran mwan? E osi, nou annan nou en Defence Forces Act ki ozordi, si ou pou sorti la, ou pou fer en survey avek militer, 98% pou dir ou zanmen moun konnen kisisa en Defence Forces Act. Militer i pa konnen anba ki parapli i apel soz. E ou vwar sa Defence Forces Act, i annan menm en ta keksoz ki en pti pe obsolet, ki devret ganny retire, revwar, ou konpran mwan? E se sa akoz tou keksoz konmela i baze lo lalwa. I baze lo lalwa e ou bezwen vwar osi how do mon revizit mon lalwa avek bann bezwen. E osi ou bezwen konpran pour dir parey si nou pe koz Coast Guard. Nou napa en Coast Guard Act, ou konpran mwan? E sa i en nesesite akoz anba ki serten lalwa ki donn serten mandates. Petet, wi, asiste SMSA oubyen Port Authority oubyen SFA anba through their mandate, but petet kan li nou vwar pour dir annan en standalone act, pour nou revwar konmsi nou, isi Sesel, tou nou bezwen i vin par lanmer. Laplipar nou, 99% nou bezwen vin par lanmer. Right? Be ki mannyer mon fer pour mon protez mon vwa maritim, pour mon fer sir ki mon kontinyen annan marsandiz dan letazer, mon kontinyen annan materyo konstriksyon pour lasosyete e bokou keksoz ankor. Sa i vreman, vreman enportan. Annou reste lo sa, nou pe koz bann barak ater, bann, mon demann mon lekor, be ki zot fer en zour tipikman travay letan ou dan bann departman? I pou en pti pe bias lo mon kote pour mon dir ou, pour dir mon konnen konmela ki bann dimoun dan barak i fer. Me mon konnen pour dir dan bann letan ki petet mwan mon ti pe servi SPDF, se ki ti annan bann dimoun, meton, ki ti, par egzanp, menm i bann pwen ki nou'n fer sorti dan lasosyasyon. Ti bann dimoun prodiktif. E bokou semen ozordi ki nou pe ganny, nou pe servi dan Sesel, nou pe itiliz li, in ganny konstri par bann solda. Bokou lakaz, bann housing estate, Bel Ombre, Montagne Posée, Port Glaud, North East Point, en ta landrwa in ganny konstri par SPDF. Bann airport ki ou war lo bann bout, bann zil la, in ganny konstri par solda. Pake meb, bokou dan, bokou lenstitisyon gouvernman in ganny fer par solda. Bann letan SMB ti prodwi legim avek lavyann organik, ti asiste SMB e ti ganny prodwi par bann manm Lafors Defans. So, ti annan dimoun ki ti dan zardinaz, ti annan dimoun ki ti pe fer carpentry work, ti annan dimoun ki pe kas semen, ti annan sa litilizasyon, ti annan sa lasistans, e bann dimoun Coast Guard e bann Navy, patrol, ou ganny mwan, ti annan constant patrol, prezans, bann zil, fuel depot, sa bann letan ti sarze, e bokou dimoun osi i rapel byen, se ki lontan, sirtou dan bann every now and then, weekend, oubyen menm lasemenn, nek ou war legzersis, ou pas Marcosson, ou pas bann landrwa kot solda pe, ou tann zis pe krake dan lapay, boulet, legzersis fizik, preparasyon mantal, bann keksoz koumsa. E i enn parmi bann principles of leadership, you need to make sure you keep your men busy and productive. Me pour reponn la konmela, mon kapab dir petet mon konnen Coast Guard i busy every now and then, zot annan zot bato on a daily basis ki pe out, petet bann port security, me la konmela mon pa tro konnen petet ki zot, petet en lazournen travay. Enn bann kritik, se pour sa rezon ki mon demann ou si nou bezwen larme, se ki Seselwa, e bokou Seselwa pou partaz sa lopinyon ki mon pe dir ou la, se ki bann larme i zis asize dan barak. En zournen, de zournen, trwa, zot fer de pti zafer, annan pour fer la kot barak, e parey, an menm, zot nanryen fer, basically. Barak i en terminolozi pour lenfantri. Ou konpran mwan, bann ki nou apel sa bann larmedter. Ou konpran mwan, me si nou pou al ver gard lakot, mon krwar, most of the time, ou pou war petet en dimoun pe tir pine, oubyen pe demont masin, oubyen petet de pe fer port patrol. Mon krwar nou etabli pour dir nou OK avek bann dimoun ki annan pour fer avek maritim, nou OK avek bann dimoun ki annan sa departman ki annan pour fer avek nou Air Force. Nou problenm i la avek sa bann dimoun ki la, parey nou dir dan lenfantri, ki zot bout se pour sirvey nou sekirite ater. Mon pa tro asire kwa ki zot fer, se pour sa rezon mon pe demann ou. I annan, ou konnen zot, i annan serten konponan merit. Me sanmenm sa ki mon dir ou, parey nou annan ki parey en seksyon, zot annan zot seksyon VVIP protection. Bann gard prezidansyel oubyen petet bann dignitaries, ou bezwen annan sa konponan. OK? Me nou petet lotorite, sa i lotorite, i desizyon lotorite, me sa i my personal opinion, se ki nou revwar ki mannyer nou redistribye zot, ki mannyer nou reutilize zot. Ou ganny mon parey, meton, konmela, nou vwar pour dir i annan bokou, nou annan sa unit counter terrorism ki bokou pei i devlop nou. So, ki mannyer nou vwar, ki mannyer nou create, nou reutilize zot pour bann counter terrorism effort, oubyen ki mannyer nou reoryant zot pour fer en marine component kot zot annan sa laspe loryantasyon, loryantasyon lanmer li menm. Sa i desizyon lotorite ki devret vwar son bezwen oubyen son practicality of met sa an perspektiv. Mon pou ensiste avek sa bout bann larme ki nou pe dir bann lenfantri, mon pe ganny li byen la, i byen lenfantri. Bann ki nou pe dir lenfantri, parey mon dir ou, dimoun i annan lenpresyon ki zot nanryen fer, zot pa pe fer, zot pa pe kontribye anver militer. Annefe, annan dimoun ki call nou la, i dir nou, be, donn en legzanp kot bann larme in fer dibyen pour kominote, pour lasosyete an zeneral. Nou pe koz dan letan resan la. Dan letan resan. Well, i sa en kestyon, mon krwar i pa pou byen de ma par konmsi petet pour dir, be, OK, akoz mon fer en serten peryod ki mon bezwen kraz zot pour dir, non, zot annan zot merit, zot annan zot bezwen. E bokou fwa mon pou dir dimoun, se ki mwan, mon en legzanp, e bokou mon bann lezot ansyen manm Lafors Defans, se ki ler dimoun ti pe dormi kot zot trankil, i annan, dan vann sid, dan vann nor, kot ou pa ni menm kapab pran en lasyet manze, i annan dimoun pe patrol. Letan mon pe dir patrol, i annan dimoun i lo bato ayer, pe esey sirvey teritwar. Menm lenfantri, i annan dimoun ki ti pe fer, nou apel sa bann night patrols. Ou pa tro war zot, me zot ti pe fer patrol. Petet akoz sa letan, pei, ou konnen vi ki nou ti en semi-socialist state, so we were prone to serten destabilizasyon, me i ti pe fer sir pour ki sa dimoun i dormi byen. E menm la, en legzanp, meton, petet bann militer ki zot louvraz, se ki fer bann travay konzwent, fer sir ki petet pe vet bann dimoun ki pe antre dan pei, bann monitoring osi. Se sa, i pa vwar, i annan bokou travay kekfwa ki pe pase in the background ki nou pe dormi byen, se nou. Me nou, li, i on guard, on duty, lapli, soley, i pa la lo en post, i pe fer sir ki ou lenstalasyon i secure, oubyen ou pa la kot i devret desarz son responsabilite. Mon konpran sa laspe nou pa vwar louvraz ki bann solda i fer, me tanzantan ou mansyonn sa lepok ki nou ladan, lepok kot nou bann diferan barak, zot lokasyon, kot zot sitiye, i an relasyon avek nou bann diferan leaders, past and present. sa i pa donn lendikasyon pour dir nou'n pri dan sa lepok, zisteman. Se sa, sa i en pwen vreman enportan. Sanmenm sa mon dir ou, be then, kan ki eski nou pou fer en needs analysis? Yes. Oubyen en SWOT analysis pour nou vwar how do nou revwar militer dan Sesel. Nou annan bezwen militer. Fodre, mwan, pour mwan personnelman, mon vwar nou annan bezwen. Mon pa anvi nou vin parey Moris, non. Kot nou dir napa militer, nou lapolis, me epi nou, zot ganny run by other foreign forces. Ou ganny mwan, mwan mon vwar sa nesesite. Me selman ki mannyer ou oryant li e itiliz li more effectively. E osi, fodre ou pran kont, i annan keksoz ki mon vwar ki ase, ki vreman byen, ki bokou letan mon tann pe diskit parey bann chairman board, bann CEO, bann keksoz ki zot en manm ordiner lo board, me zot pa kapab take the lead oubyen bann keksoz akoz pour create sa impartiality. Me si nou pou demann nou lekor, what is, swadizan, i annan Defence Forces Council. What is the Defence Forces Council? Eski efektiv? Eski i egziste? Ou ganny mwan? Eski, how do you get commanding officers ki pou dictate li menm li, bann heads of what the way it will work? Sa osi devret vwar lotorite, devret vwar, be non. La nou pou create a new Defence Forces Council, meton nou pou dir nou pou anmenn Attorney General's Office on board, nou pou anmenn en ex, bann seasoned people, ou en ex militer on board, lofis prezidan, oubyen petet serten etablisman. Zot a vin Defence Forces, prezan i a analiz keksoz avek bezwen. Ou ganny mwan? Me non pa ou war bann Defence Forces Council, ki li ki pe dictate son bezwen, epi i zwe son lamizik li menm, epi i dans sa bal li menm. Toultan nou bann barak, parey nou pe dir, sa departman lenfantri la, toultan i pa sorti, detas li avek, nou pe koz sa lepok, nou ankor dan sa lepok, non? E toultan i pa detas li avek sa lepok, nou annan sa kritik ki pou kontinyelman swiv sa departman. Mon regard li dan de laspe, mwan. Lo sa ki ou pe dir, i annan en merit. Lo sa ki ou pe dir, vreman i annan en merit. I annan en merit. Me osi en lot laspe, i annan en laspe kou e finansyer. Si ozordi, en legzanp, mon dir, mon annan mwan 150 zonm legzil, en legzanp, ale Sans Souci. Si demen lotorite i dir, OK, mon tir sa 150 zonm legzil, mon anvoy zot Coast Guard, kote zot pou reste? Kote zot pou train? Kote zot pou devlope? I byen, i annan en tranzisyon, me petet sa i pa mwan, i lotorite militer, oubyen lotorite ki devret, be nou gete, dan mon en time frame of 1 an, 2 an, pour mwan, vi ki anvi lopinyon piblik, presyon piblik, pour mwan revwar, reoryant mon militer, remoderniz mon gard lakot, ki mannyer mon pou utilize mon bann zonm. Mon pa pe met zot deor, non, mwan ki mon pou utilize zot. Me alor, ou bezwen annan zot bann, zot osi bezwen annan basic needs and facilities. So, sa i lotorite pour vwar, be OK, mon annan en time frame of 1 an, 2 an, mon prezant, sepa avek lezislativ, mon le tir bann unit, me ou bezwen donn mwan finansman pour mwan create barak, create training establishment, bann zafer. Sa i de laspe. Wi, mon konpran ou totalman, me an menm tan mon pe dir mon lekor, be, en pe la, nou dan Trwazyenm Repiblik, akoz sa bann keksoz pa ti'n ganny inisye depi komansman Trwazyenm Repiblik. Annefe, nou ti pou'n fini reorganiz, reoryant nou larme, si nou ti'n fer sa depi komansman Trwazyenm Repiblik. Wi, me petet lotorite i annan serten priyorite ki mwan mon pa, I mean, zot annan zot serten level of priorities which come first, e zot ki vwar what is the level of priorities of serten keksoz, be it ledikasyon, lasante, housing, me fodre ou konpran pour dir, without the maritime security, Seychelles does not exist. Yeah, sa bout mon dakor avek ou depi o komansman menm, nou napa swa, nou pou bezwen, e menm parey mon pe dir, mon ti ava kontan pran en pe plis resours al anver nou Air Force osi, ki mon santi sa de travay ansanm konzwentman pour protez nou bann resours maritim, me mon konsern i reste avek nou sa departman lenfantri ki, parey nou dir, pli bokou zonm i konsantre la. E li ki donn sa lenpresyon pour dir dimoun i kritike akoz zot krwar pour dir, be sa bann dimoun ki zot fer en zournen, nou pa vwar e nou pa konpran ki zot fer. Se pour sa rezon mon'n ensiste pour vin avek nou lo Sesel ozordi pour reponn sa. Petet i en pwen tre pertinan osi ki petet one of these days, ou petet ou rod en fason pour ou adres avek lotorite konsernen, dir, be donn nou, donn nou en pwennvi petet, en daily routine at least. Mon krwar nowadays pa i annan sa accountability, so, an parlan brigadye, enn bann kestyon ki bann dimoun i demande, bann dimoun i text nou detanzantan, i dir nou, i demann Msye Mastikene akoz nou bezwen sa bann gro, gro pos parey brigadye dan nou pti larme. Ou konnen, bokou letan pour mwan, an term, ou konnen nou annan bokou, zis nou retourn, nou get nou menm dan larezyon. Nou annan, mwan, mon fyer pour dir, nou annan bokou lefikasite. I annan bokou lefikasite Seselwa dan militer. E, me ou regard bokou landrwa isi aletranze, konmsi otour nou dan larezyon, ou vwar ki annan zeneral, ki annan ladmiral. Me zot napa en bato. Vreman, me nou, nou napa, nou annan en brigadye. Nou annan en brigadye, me selman, the highest rank dan militer you can ever achieve, i en kolonel. Unless si ou vin en flag officer ki mont brigadye and above. Sa petet i desizyon lotorite pour vwar, me selman militer, fodre ou konpran, militer, i pa mwan ki'n envante. Nou pa pou kapab reenvant militer. Militer, i annan serten konponan. En platoon officer, i bezwen en serten kantite zonm pour li komande. En company commander, i bezwen en serten kantite zonm. En battalion commander, oubyen en division, i bezwen en serten kantite zonm. Petet zot, i annan serten ran an fonksyon of kantite zonm ki nou annan. Kantite zonm ki annan. Me ran li menm, li, i respektif. Me i how efikas ki sa bann personnel dan liniform li menm. En kestyon ki nou'n deza pas lo, nou'n koz en pe lo maritim, omwen en dimoun i pe demann nou en kestyon ki annan pour fer avek maritim, i dir, annefe, i krwar i annan en pe dezord laba, li, mon pa konnen si ou kapab adres sa konsern. Ou konnen, mon pa kapab, petet mon regard li en pwennvi an deor, letan mon asize, mon regard li. En dimoun ki ti andan oparavan. Wi, wi, mon regard li. I sanmenm sa ki, it all comes pour bezwen. Bezwen e osi, ou konnen militer, pa zis militer, i lapolis osi. You lead by example. E when you are a leader, you need to inspire others. Ou konpran mwan? E ou pa bezwen ni pini en dimoun oubyen pour ou kriy ek en dimoun. Si sa dimoun li menm, militer, oubyen petet sa dimoun lapolis, i vwar ou konman en leader, i vwar ou konman en decision maker, i vwar ou konman en problem solver. Dimoun pou inspire. Ou annan pei pti, sa dimoun i annan son bezwen, petet i annan laspe sosyal osi, me i vwar ou attentive pour son needs e son, i pou la, i pou reste 15 an, 10 an. Me sa, parey mon pe dir, sa i se louvraz lotorite, e li menm, oubyen Defence Council, si i egziste, si i annan enn la konmela, li ki devret vwar how ki petet i adres sa bann issue. Pour reste lo sa size ki sa dimoun in leve dan sa text la, en pe dezord, i dir dan nou departman maritim. Eski ou krwar i annan koneksyon avek lefe ki resaman nou'n ganny en rapor avek bann Ameriken ki'n dir nou por i mank en pe sekirite? I annan okenn relasyon ant sa de? Ou konnen, sanmenm sa ki mon pe dir ou. I annan sa, mon konn byen sa bann, nou apel sa bann auditing ki ganny fer. Mwan, mon ti enn parmi ki ti fer sa bann auditing avek bann Ameriken avan. Sa i an regards pour serten laspe ISPS code. Bokou letan, Sesel nou rektifye. Nou anvoy en dimoun from Foreign Affairs, i rektifye, i sinyen and things. But then, how much do we domesticate it? How much ki nou met li an laplikasyon e lenplimantasyon? Ou konpran mwan, e i vre sa. La, ozordi zour, si ou dir mwan antre dan por, mon ava fer ou, nou de, nou ava ale, mon a rod means and ways, mon a anmenn ou dan por, ou ava antre, nou ava al kot, so, we undetected. Ou konpran mwan? Me petet sa i lotorite por ki devret vwar. Ki mannyer li adres son sekirite, ki mannyer adres son bezwen. Petet i napa sa resources, me konzwentman avek petet Coast Guard. Me fodre... So, i pa konpletman en keksoz ki Coast Guard i merit fer sa. Non. Akoz nou'n kree Marine Police? Marine Police i annan bezwen li, i annan merit. Nou le bouz Coast Guard ver lorizon, ver bann zil. Then who take care of sa void ki la? Marine Police, most of its time, son laplikasyon i dan territorial waters. E nou pe koz nou dan 12 miles. From 12 miles, savedir 12 miles from any zil, nou dan en serten distans. OK? Kot Marine Police i devret efektiv. Be se sa ankor lotorite i devret vwar, be mon le bouz Coast Guard odela, be then, ki mon pe fer pour mwan make sure ki Marine Police i ganny met sa alaoter pour li pran sa responsabilite ver lakot ek Coast Guard. Msye Malathiken, nou bann dimoun ki pe ekout ou bomaten la, ou bann ex-solda, pe dir, be pa koz nanryen lo nou. Nou bezwen al en pti moman lo la. Wi, definitivman, se sa lasosyasyon in ganny formen, nimero 1, se pour nou promot welfare of tou bann ansyen manm Lafors Defans ki'n servi. Nou'n met sa terminolozi ansyen manm Lafors Defans Pep Sesel pour differentiate between, akoz, konnen nou annan sa bann ex-servicemen Angle, pour nou differentiate. E osi li menm pour nou devlope nou, pour nou foster sa kamaradri ki nou ti annan letan nou ti an servis. E osi pour nou vwar, i annan serten manm, petet ki annan serten bezwen, oubyen petet ki pa'n ganny adrese, be it an terms benefis, pour nou vwar ki mannyer nou vwar avek lotorite, ki bann lenstitisyon, e osi en resettlement. Ozordi, ou annan en dimoun, i annan 40 an, in fer, meton 40 an, in antre 20 an li. In fer 20 an SPDF apepre, i annan 40 an li. 40 an, i annan li ankor 20 an apepre pour li donn son pei. Me what is the resettlement policies? Ou konpran mwan? How do mon facilitate ki sa dimoun, mon ed li pour li reentegre e vwar en job pour li kontinyen soutenir son fanmir? Zisteman, mon sa kestyon, ki bann ex-solda i fer, toultan mon demann mon lekor kestyon. Ler ou'n fini fer en karyer dan larme, parey ou'n dir ou'n fer 20 an, mon mazinen, i annan sa peryod 15 a 20 an ki zot servi, apre zot deside pour dir larme nepli sa landrwa. Ki ou fer? Ou konnen, the amount of money ki sosyete, mon pa dir SPDF, mon dir sosyete i depanse pour prodwi en seasoned officer, be it 8 an a 10 an, is a lot of money. Especially si in fer en career development. Me si mon annan ozordi, mon annan enn nou manm Lafors Defans Pep Sesel, mwan mon vwar kot sa msye i kapab strip en masin avyon. I ti fer sa bann letan, bann so strip, organize, diagnostic. Me ozordi ki son litilizasyon? War li pe debout kot Minister Finans, i en gard sekirite. Ou vwar, i annan bann dimoun ki dimoun pa konnen, ou vwar li senp, i annan bann dimoun ki mekanik, ou war li devan hypermarket, dan liniform sekirite. Sa boug, i al demont en masin bato, oubyen en masin loto, bout par bout, i al remonte, i al diagnose. But how effectively lasosyete i utilize sa bann skills? Ou ganny mwan? E nou annan nou bann, ozordi nou pe koz hydrography. Ou konnen konbyen hydrographer, i en specialty dan militer ki'n ganny contain partou worldwide sa. I en spesyalite vreman closed. Ou ganny mwan, mon en certified international hydrographer. E nou annan bokou lezot ankor. Nou pe konmans. Hydrographer, mon pa swiv sa. Hydrography is the study and art of underwater. Parey nou, dan bann letan Kimol e ki Andenol, ti annan senk Seselwa ki ti asiste e gid Kimol pour fer tou sa bann, Yann Denoul pour fer tou sa bann konblaz ki ozordi nou vwar. OK. Fer bann pwen reper, bann baliz, but how effective ou krwar? Ozordi zot pe fer en lot louvraz. I pa mwan ki devret vwar, i devret utilize, i devret lotorite vwar, be non, be OK. Ozordi i annan en pool of 15 militer pe sorti. Sak dimoun i annan en sets of skills. I annan nurse, i annan nurse, qualified nurse ki ti militer, ki'n kit militer. But how effective, i annan marmay ki mon konnen. Pratik sa profesyon. Wi, be i annan marmay ki elektromekanik, ki'n fer 4 an Lafrans, bann dimoun ki annan bann good diagnostic, wi. I annan ki'n fortunate ki ganny bann travay ki dan son domenn. Me li menm, lotorite devret vwar, but how much mon spend lo larzan prezan, lo dimoun, e how much ki mon effectively utilize sa dimoun pour devlopman e progresyon lotorite, I mean, pei. Otomatikman. Enn bann dimoun ki'n text la, i dir, annefe, li'n propoze ki dir bann ansyen solda, dir mwan i annan omwen 3000 dimoun ki'n ganny formen, ki'n pas dan larme dan en serten fason. Enn bann dimoun i dir, be wi, dan plas fer vini bann etranze pour vey nou prizon, akoz pa servi bann ansyen solda? Be, annefe, ki zot pe propoze? Sa en dimoun ki'n propoze sa, be zot, ki zot pe propoze pour zot lekor? Ou konnen, mwan, mon pa fer desizyon pour lotorite. Ou konnen, mwan, lotorite ki fer son prop desizyon. E sak minister ki fer son desizyon. Me pour ou fer en calculated decisions, you need to understand what is out there. What is my strength? What is my weaknesses? What are my opportunities? What are my threat analysis? Vreman, e mon pou dir en keksoz, petet i pa pe et en pti pe detrimental pour personn. Nou tou nou imen, nou anvi, nou tou nou sipoze pran kritik byen, nou pa sipoze mal pran kritik. Nepale ti vini li. Tou dimoun ti dir ou Seselwa, oubyen bann dimoun, nou useless. Yes. Me nou la, i dir ou Nepale useless. Tanzanyen in vini li. A few words down the line, i pou dir ou, pou dir sa dimoun i useless. Seselwa pa useless li. Seselwa effective, you have good resources. But how much it takes, en pti pe imilite, how much ou tret dimoun, how much ou anbeli sa dimoun, ou lev li, ou utilize li, how much, sa i enportan sa. Mon siport ou konpletman, akoz i en keksoz ki mon repete toulezour sa, si ou tret en dimoun byen, an retour ou pou ganny sa ki ou bezwen avek sa dimoun. Ou konnen, i zis en pwen, i enportan mon fer sorti, la nou'n kree sa lasosyasyon. Nou, nou non-politics, nou annan bezwen, e parey nou pe demande ek lotorite pour nou ganny en landrwa, pour nou kapab konstri en fasilite kot nou kapab zwenn petet dan weekend, dan lasemenn, detant, nou konn kanmarad. Me la, i annan zofisye senior, ki ler i annan bann marmay pe kite la, i dir, la pa dir ou al zwenn sa lasosyasyon pour fer ta gro. Me ou ganny mwan sa mantalite, it's all about sa mantalite avek sa persepsyon. Nou ti pe koz lo kwa ki zot pe propoze pour zot lekor, ou pankor reponn mwan sa kestyon. In terms, mon mazinen zot in form sa lasosyasyon pour zot apros gouvernman. Wi, se sa, parey mon ti'n mansyonn ou, enn de nou bann lobzektif, se la nou dan letap, nou'n ekri komandan an sef, because li ki ti pe head lasosyasyon, pour nou vwar, pour nou annan en premye diskisyon, en pa, petet avek en premye diskisyon avek komandan an sef. La nou annan diferan letap ver petet finans, ver DPA, oubyen ver menm lotorite militer. E li menm nou annan ki tre pozitif, nou, menm ler nou ti fer nou lasosyasyon, Speaker Lasanble in akey nou, in annan en rankont ek nou, kot nou annan bann diskisyon longman. E nou annan osi Msye Ramkalawan, kot ki lo Defence Committee dan Lasanble, in annan en meeting ek nou osi, en lantretyen. E la i pe propoze ki nou annan en meeting aktyelman avek manm antye pour nou adres bann konsern. Akoz i annan en bezwen, i annan litilizasyon. Bokou sa bann dimoun ankor annan kapab 15 an, 20 an pour donn lasosyete. e i annan kontribisyon. E osi, i annan en merit bokou sa bann ansyen manm Lafors Defans, i annan ki'n vwar ozordi, in perdi ton benefis. En dimoun in fer li, meton, in fer li en karyer 12 an. Dan Defence Forces Act, i dir ou koumsa, OK, ou pran premye term, petet i 6 an. Mon'n successfully termin mon 6 an. Epi mon'n azoute 2 an, 2 an, 2 an. Me si petet ler mon'n ariv lo 12yenm lannen, mon fer en fot, mon perdi tou benefis 12 an pase. Me non, mon a perdi benefis petet pour sa last 2 an ki mon pa'n fer successful completion. Me what about mon 10 an ki mon'n fer byen, mon'n travay dir, mon'n renouvle mon kontra? Non, annan bokou ki'n perdi bokou benefis lo la. OK. Letan zot in fini tou sa bann kozri, ki zot ekspekte pour sorti dan tou sa la? Nou anvi kontinyen. Nou anvi, pa pour en keksoz ki pou mor la. Lasosyasyon pou kontinyen. Pei pou kontinyen prodwi ansyen manm Lafors Defans. I en serk kontini sa. Akoz pei pou bezwen kontinyen recruit dimoun pour servi dan son lafors, e pou kontinyen annan bann ki pe come out. Me nou, ki nou bezwen, nou pe vwar ki mannyer nou pou annan acquire en serten morso later par la, lo en landrwa, nou osi kree en fasilite, kot i annan en fasilite detant, kot en fasilite petet nou kapab fer bann reinyon, kot en fasilite, nou osi nou kapab, en legzanp ozordi, nou dir i annan en koupayaz. Nou osi nou kapab, ozordi, nou call in bann ansyen, zot atrap byen gran kouto, fouy byen transe, nou osi nou vini. Ozordi nou annan DRDM. DRDM pe rod dimoun, oubyen parey i annan bann pti group dan distrik la ki in case i annan deza, zot pe rod dimoun. Dan sak distrik i annan an mwayenn apepre 100 solda. Dan sak distrik Sesel. Be it menm lo Praslin, La Digue. Ou annan an mwayenn. But how effectively ki mon apros sa bann dimoun, mon utilize li? Ozordi, demen, pei i ariv petet i annan en serten crisis, en Vandredi apremidi, nou ganny hit avek en kalamite. But knowing my people out there, mon pa bezwen al rod telefonn pour mwan, al rod telefonn Msye Gilly Bijou oubyen Ron Matatken. Me mon konnen Msye Gilly Bijou reste dan distrik otan, mon call li en kou. Sa i bann keksoz ki nou bezwen mazinen tou sa la. OK, anfet nou bezwen aret la parski nou letan in al ase vit. Mon pa konnen si ou'n ganny sans tous tou bann pwen ki ou ti le touse, me de pti konsern ki, de pti teks ki'n antre ki de dimoun i demande. Enn i demann en kestyon, i dir, eski ou santi, mon krwar in apresye fason ki ou'n koze bomaten la. I dir, si ou santi nou annan sa dimoun ki alatet nou larme la, is the right person to lead the army? Mon a dir en keksoz pour reponn sa kestyon en pti pe endirekteman. Nou vwar, ler mwan, mon premye fwa mon ti tous en computer, se ki ler mon ti al NYS, dan 1992. Ozordi, mon zanfan i annan 2 an, 3 an, i pe zwe lo en computer, i pe zwe lo en iPad. Savedir, ler i ariv 16 an, i pou 1600% pli bon ki mwan. Ozordi, mon annan en zofisye in pas en serten tranzisyon li. Be nou bezwen sed laplas. I zis parey, nou bezwen sed laplas. Mon anmenn 2, 3 kilomet, mwan, sa lenstitisyon. Mon bezwen sed laplas pour en dimoun ki kapab. Mon pa pou kapab, kanmenm, mon dir, mon pran en lot dimoun ki bon, me mon met li anba en parasol kot i pa kapab take bann decisions, i pa kapab. Sa, mon krwar mon pe reponn ou mon kestyon endirekteman, e sa se lotorite ki devret vwar. En lot kestyon, i dir, bann larme Eta i ganny plis lapey ki Coast Guard, e ler zot pas i ganny respekte, e pour Coast Guard, i pa ganny respekte. E mon pa konpran sa. So, i pe dir pour dir annan, mon konpran ki pe dir. I pe dir i annan en distenksyon lafason ki bann TASA i ganny trete vizavi Coast Guard, ki nou dakor pour dir Coast Guard i en departman tre enportan dan militer Sesel. Se sa, se sa. Mon enn parmi, mon enn parmi. Ou konnen, mon pou dir ou, enn ler ti fer nou leker fer mal, nou Coast Guard. Nou ale vini, al patrol, 27 Desanm, ou war i annan unit pe ganny gro, gro pannyen kado. Nou pa gannyen. E se sa, se lotorite ki devret vwar. ki mannyer mon balanse an fonksyon avek zot travay, zot bezwen e merit. Sa se lotorite ki devret vwar. Msye Marasigan, mon ava dir ou mersi bokou pour vin avek nou bomaten la. In en plezir koz avek ou en pe lo sa sitiasyon nou larme isi Sesel. Mersi bokou. Mon dir ou mersi byen pour akey nou e osi pour lo non bann ansyen manm Lafors Defans Pep Sesel. Nou remersi ou e SBC.